Hello, a ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ maˆ taˉ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve, awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ awˬ to baˬ pa 26 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Heuˆ daꞈ leh teˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ, teˇ hk'awꞈ biˇ ve ha lehˬ ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve, Lawˇ pfuhˍ, neˉ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ ve, heuˆ daꞈ ve awˬ hk'awꞈ biˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi chaˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve shiˍ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi chaˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve shiˍ tuˬ, co-e liꞈ k'oˆ chi nyiˇ k'oˆ nawˬ teˇ k'oˆ ngaˬ teˇ k'oˆ vaꞈ yuˬ-a ve yoˬ. Teˇ nyi le le, nawˬ ngaˬ htaꞈ nyi chaˇ kuiˬ cawˬ k'o choˬ kaˬ lo bvuhꞈ keu, ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi chaˇ kuiˬ cawˬ k'o choˬ kaˬ lo bvuhꞈ keu-a k'oˆ leh sha hpawˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, heuˆ daꞈ ve teˇ hk'awꞈ biˇ ve ha lehˬ ha k'a caˇ ve dawˬ ve htaꞈ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ k'oˆ yuˬ-a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ bvuhꞈ keu leh, nyiˇ hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tiˍ taˍ ve hk'a shuˍ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ leh caˇ ve dawˬ ve htaꞈ k'awꞈ te htaˇ, hawˬ k'ai le a nyi hk'awꞈ liꞈ k'oˆ piˇ-a ve, diary liꞈ k'oˆ naˉ teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi bvuhꞈ tawˇ tcuh-a ve k'oˆ leh, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma piˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ-a piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ chi awˉ lawˉ peuˇ awˬ miˇ ma bvuhꞈ-a ve liꞈ k'oˆ htaꞈ awˬ hpawˇ awˉ lawˉ taˍ g'aw ve ceˇ. Liꞈ k'oˆ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ hpeuꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ nehˬ heuˆ daꞈ ve teˇ hk'awꞈ biˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hpawˇ chi ngaˬ teꞈ chiˉ laꞈ shawˍ maˇ vuiˬ laˇ tehꞈ k'oˆ bvuhꞈ-a ve ceˇ. Liꞈ k'oˆ nyi ma teˇ nyi k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ hpeuꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ kuiˬ shaiˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, awˬ ca caˇ-e k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, shaˉ naˉ hk'awꞈ nawˉ leh leh g'a haiˇ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Shehˆ k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ hpeuꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha daꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ geh shiˍ daꞈ leh chaw yaˇ myaˇ htaˇ hk'e le awˬ ha ca nyi-a k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ shaˉ naˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh leh awˬ ha ca nyi k'oˆ tiˍ-a ve kaꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh law-a ve kaꞈ maˇ g'a k'ai-oˬ k'oˆ bvuhꞈ-a law ceˇ. Liꞈ mehˆ hpfuhˆ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ aˉ hk'aw lo ca guiˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lawˇ pfuhˍ mehˆ hpfuhˇ jo jaˇ jo suh te chehˇ-a laˇ ve, nyi ma maˇ sha ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpeuꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi teˇ hk'awꞈ uˉ ma kaꞈ ngaˬ veuꞈ k'aˇ nyiˇ cawehˬ tiˉ veuꞈ feuˉ la ve law k'oˆ bvuhꞈ-a ve ceˇ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpeuꞈ-a htaˇ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi teˇ nyi le ngaˬ mehˍ mehˍ teˇ caˍ piˇ kaꞈ, caˇ mehˍ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ law ceˇ. Chi pa taw awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma bvuhꞈ-a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hpeuꞈ g'aw tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ miˇ ma k'oˆ piˇ, Mehˇ htaˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ leuˉ-a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o lehˬ, ngaˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ miˇ ma lawˬ hkawˉ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ miˇ ma teˇ pawˆ awˬ hpawˇ ve liꞈ k'oˆ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ g'aw ve, awˬ hpawˇ bvuhꞈ-a ve liꞈ k'oˆ awˉ lawˉ peuˇ teˇ k'oˆ hpeuꞈ-a nyi ve teꞈ chiˉ maˇ bvuhꞈ law ceˇ. Nyi k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ hpeuꞈ-a nyi ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ. Shehˆ k'oˆ hpeuꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ, awˇ k'oˆ hpeuꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ, ngaˇ k'oˆ hpeuꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ leh po htoˇ po htoˇ lawˇ pfuhˍ nawˬ chi ngaˬ maˇ haꞈ ve hkawˇ teˇ nyi teˇ nyi bvuhꞈ keu k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ keu law k'oˆ ve. Lawˇ pfuhˍ chi k'ehˉ te leh bvuhꞈ-a ve ne, oˇ awˬ leh meuˇ ve mehˆ hpfuhˇ nyi, awˬ leh meuˇ ve teˇ mehˆ hpfuhˇ nyi k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ hpfuhˇ yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ law le. Haꞈ ve mehˇ htaˇ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ yaw gaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ-a ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ leh nawˬ k'oˆ ve hk'e le liꞈ k'oˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ bvuhꞈ keu-a tehꞈ te leh naˍ meuꞈ taˍ g'awˇ-a leh bvuhꞈ-a te ve teˇ pawˆ le le, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ dawˇ mawˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ geh tzuhˬ dawˬ-e laˇ leh k'awꞈ la kaꞈ nawˬ ngaˬ na g'a laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te laˇ ve, k'o nawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve leh ngaˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ ve nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi-a ve dawˇ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ leh nawˬ aꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ oˇ ve htaꞈ k'oˆ tawˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Nawˬ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ bvuhꞈ-a ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ mehˍ htaꞈ-oˬ k'oˆ leh bvuhꞈ-a ve law ceˇ chi sehˉ. Oˇ ve htaꞈ g'aw peuˬ leh awˬ miˇ ma chi po htoˇ mehˆ g'uˇ nuˇ shuˉ te g'awˬ kuˬ hawˬ sheˍ ve, peuˬ leh liꞈ k'oˆ nyi k'oˆ nyi k'oˆ ve yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ oˇ aˬ miˍ hk'aw tuˉ baˬ sheˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ yuˇ nehˬ leh oˇ ve teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi cha daꞈ ve, nyi yaꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh, haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw na g'a daꞈ ve yehˬ k'a k'awꞈ taˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'o chaw beˆ wehˆ leh k'awehˆ k'ehˉ tawˆ leh k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, awˬ miˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ k'o, yehˬ k'a chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ha lehˬ tuˬ cawˬ tuˬ le. Liꞈ tawˇ naˉ ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve yoˬ maˇ, tawˇ maˇ ve awˬ miˇ ma geh g'a chehˇ ve kehˉ heh puiˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve daꞈ. Tawˇ maˇ ve awˬ miˇ ma geh g'a chehˇ cawˇ yehˬ hk'oˆ g'a taˆ chehˇ ve daꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma pa tawˇ maˇ ve le, tawˇ maˇ ve oˇ ve yawˇ maˇ puiˉ ve, yawˇ maˇ cheuˬ ve, yawˇ maˇ te g'a ve, yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ k'oˆ ve leh tawˇ maˇ ve, tawˇ maˇ daꞈ ve, deˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw yoˬ. G'aˇ uiˍ kuiˬ daꞈ kuiˬ aꞈ k'oˆ daꞈ k'o yaꞈ daꞈ tuˬ ve k'oˆ chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh beˆ wehˆ leh k'ehˉ wehˆ leh yuˬ tiˍ leh naˬ tuˬ te ve yehˬ k'a maˇ heˆ. Hk'aˬ ma yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ, maˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ a ve hk'e le te leh, teˇ geh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˬ lo venˇbaˆ taˇ nyi mawˬ piˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'oˆ a tehꞈ dawˇ ve teˇ pawˆ le le, awˬ hpawˇ ve daꞈ ve g'aˇ uiˍ kuiˬ htaꞈ dawˇ mawˬ piˇ-a. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ k'oˆ tawˆ a yoˬ tehꞈ te ve naˇ, yawˇ nawˬ po daꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve oˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ peu nyi-a. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi sha jaˇ. Yehˬ k'a kaꞈ luˬ k'ai vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo beh faˉ piˇ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ taˇ mawˬ daꞈ tcuh, taˇ mawˬ tcuh. Nawˬ ciˍ shiˉ laˇ mawˇ k'u hk'e, nawˬ cawˇ nehˆ hawˍ vehꞈ puiˉ ma k'u hk'e, k'oˆ daꞈ ve kaꞈ g'a kaˇ jaw. Hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a-oˬ. K'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ-oˬ, te daꞈ te daꞈ k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ geh k'awꞈ zaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ taˇ mawˬ tcuh. G'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh beh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ naˍ paw kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ nyi mawˬ daꞈ leh, teˇ g'aˇ ve daꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ daꞈ leh heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh heuˆ, teˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi a laˇ, oˇ maˇ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ meh, yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ heuˆ a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ beh taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ nyi mawˬ piˇ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo g'a yaw daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, haꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ laˇ. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ, mehˆ htaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ lawˇ pfuhˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, awˬ hkawˇ tawˆ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ heˆ le. Awˬ hkawˇ tawˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve tawˇ hkawˇ. Awˬ hpawˇ htaꞈ awˬ miˇ ma na g'a ve, awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ hpawˇ na g'a ve, awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ miˇ ma shiˍ ve, awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ hpawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ yaw yaw-e kaꞈ na g'a daꞈ ve, haꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve mehˆ htaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ kaˇ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ yaw daꞈ k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ neˇ, haꞈ jaˇ neˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve a, yawˇ paˍ leh na paˍ nyiˇ g'aˇ ceh kaˇ ve awˬ hkawˇ shu maˇ kaˇ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve k'o chehˇ ve tawˇ nuˇ lehˬ cawˬ ve shu g'a maˇ kaˇ. Nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ kaˇ ve, yawˇ paˍ leh na paˍ ceh tiˉ kaˇ ve, chi pa taw nyi ma sha jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma tawˇ yaw daꞈ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ pa awˬ e kaˇ laˇ k'o, oˇ ve chi haꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ bawehˇ hk'aw lo mui a ve teˇ yanˇ htaꞈ liꞈ g'aw chehˇ ve, awˬ teˇ caˇ yaw yaˇ paˍ chi mehˆ htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ k'oˆ ve maˇ na, ngaˬ k'oˆ hkawˇ maˇ na nawˬ. Chi hk'e taˇ te k'oˆ ve maˇ na, ngaˬ maˇ nawˇ cawˇ k'oˆ ve maˇ na k'oˆ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi heh jaˇ. Yehˬ chi teˇ yehˬ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ ceh. Oˇ laꞈ sha paˇ shehˆ yehˬ, laꞈ mehˍ paˇ shehˆ yehˬ, g'uˇ suhˍ paˇ shehˆ yehˬ, hk'awꞈ nawˉ paˇ shehˆ yehˬ kaˇ lawˬ lawˬ. Tawˇ heh shaˉ heh chi hk'e te yaw ve teˇ yanˇ, awˬ pa k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, laꞈ sheˍ. Htoꞈ ma pa taw nawˬ mehˆ miˇ ma tawˇ chi hk'e ceh ceh hehˉ chaweh te yaw ve le. Ngaˬ k'oˆ ve yawˇ maˇ kaˇ leh k'oˆ ve, Htawˇ nawˬ miˇ ma meh naˍ paw hk'aˬ htaˇ pawehˇ ve le k'oˆ ve, maˇ heˆ, naˍ paw pawehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yawˇ maˇ kaˇ ve aˬ. Yawˇ kaˇ tuˬ pon nawˬ hehˉ chaweh k'oˆ tuˬ loˍ laˇ? Nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ htaˇ a shu kaˇ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ chi a, liꞈ mehˆ ceh bvuhꞈ a ve vaˬ, tawˇ shehˆ hkawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve vaˬ, hk'e kaꞈ yawˇ kaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ hkui nawˬ hk'e te mvuhˇ htehꞈ hk'e ceh te leh nawˬ k'oˆ ve a, hk'aˬ hk'e te yawˇ naˍ paw hk'aw loꞈ e o, shu kaˇ oˬ. Chi ve awˬ haꞈ hkawˇ maˇ heˆ yaˇ paˍ oˬ. Chi ve lehˬ nawˬ nuˉ nehˬ nyiˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ vuiˇ daꞈ jaˇ oˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyi ma shiˍ leh neˇ daꞈ jaˇ ve k'o, tawˇ hehˇ yaw tuˬ maˇ loˬ. Awˬ hoꞈ ha ceh ceh nyi kaꞈ, taˇ heꞈ ceh te maˍ laˇ kaꞈ, tawˇ tsuhˆ ceh yaw laˇ kaꞈ, kaˇ ve yaˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve yaw daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ, haꞈ ve tawˇ hkawˇ, oˇ hk'e g'a te yaw daꞈ ve shu maˇ g'a kaˇ tcuh tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ kaˍ lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yaw daꞈ chehˇ tuˬ ve, g'a cawˬ daꞈ tuˬ ve, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw daꞈ piˇ-oˆ. Nuˉ neh haꞈ ve chi nyi ma shiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh hpanˍ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2:24 awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa e htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ leh awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ maˇ heˆ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpehꞈ la ve yoˬ maˇ heˆ leh hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Heuˆ daꞈ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi htaꞈ pa taw yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˇ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ-oˬ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ to tiˉ hpehꞈ-oˬ ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ k'oˆ chaw laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ g'a le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la ve, hpehꞈ la tuˬ oˇ ve awˬ meuˇ awˬ meuˇ oˇ ve awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ loˍ le. Awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ ve teˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ, awˇ hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'ai laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ yanˇ chi ve hk'o k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpuˉ jaw mawˬ jaw ve, maˇ hkawˇ k'o အတွေ့အကြုံ, Htaiˇ chaw k'o ประสบการณ์, experience k'oˆ ve chi g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Hk'a shuˍ ehˉ g'a hkanˍ yuˬ ve, chi ve awˬ hpawˇ ve kanˉ, chi ve awˬ miˇ ma ve kanˉ, yawˇ pa taw hpehꞈ ve, yawˇ pa taw hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, haˍ kaꞈ teˇ geh yoˬ, sha kaꞈ teˇ geh yoˬ, ca chiˇ ca ngaˬ caˇ kaꞈ teˇ geh yoˬ, paw sha la kaꞈ teˇ geh yoˬ, maˇ g'a hpaˆ maˇ g'a pehˍ. Yaꞈ nyi haˍ kaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve pa taw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ k'ai ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o yaˇ miˇ haˉ maˇ awˬ miˇ ma e heuˆ k'ai ve, yaˇ miˇ ma k'o kaꞈ awˬ hpawˇ baˬ laˇ ve pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ tuˬ nyi ma sha tuˬ te k'ai ve, yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve, haˍ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh hpanˍ k'ai ve k'oˆ ve chi yaꞈ leuˇ ve, heuˆ daꞈ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui ka tiꞈ te ve, paw sha htaˇ haˍ g'awˇ htaˇ, chehˇ sha htaˇ naˬ gawˬ htaˇ, daꞈ htaˇ haiˬ htaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ geh chehˇ leh nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, heuˆ daꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ heuˆ daꞈ ve. Chi pa taw paw sha htaˇ kaꞈ teˇ geh yoˬ. Paw sha ve kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ pa taw nawˬ ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai yoˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ sha htaˇ naˬ gawˬ htaˇ, chehˇ sha leh ha lehˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh yoˬ. Naˬ la gawˬ la k'o kaꞈ, naˬ la gawˬ la k'o ngaˬ hpawˇ chi ngaˬ haꞈ ve, Ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ haꞈ ve maˇ haꞈ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ yoˬ ceˇ. Nawˬ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ htaˇ nawˬ maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ, nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. K'awꞈ chehˇ sha htaˇ naˬ gawˬ htaˇ, haꞈ ve htaꞈ leuˉ leh g'a k'awꞈ hpeuꞈ maw tuˬ ve, daꞈ htaˇ haiˬ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ haiˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ chi beuꞈ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve, bon ve lawˬ yehˬ keuˉ ve caˇ ve awˬ miˇ ma dawˇ ve awˬ miˇ ma geh, chi pa taw awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh baˬ leh awˬ kaꞈ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, heuˆ daꞈ htaˇ ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi, haˍ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ leh sheh daꞈ k'ai ve aꞈ maˇ hkanˍ yuˬ ve pa taw, chi hk'e te sheh daꞈ k'ai htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ, g'a teˇ g'aˇ g'a teˇ g'aˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve hpaˆ maˇ g'a-o ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ hpaˆ maˇ g'a-o ve hpehꞈ la ve, oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la g'a. Laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hpanˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw chaweh g'a yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve nyiˇ chi hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve, shehˆ chi hk'awꞈ biˇ ve, awˇ chi hk'awꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la kuiˬ lo k'ai chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve hk'e, oˇ ve hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ htaˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ kaꞈ naˉ ve awˇ maˬ kaꞈ naˉ teˇ chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo, g'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ daꞈ ve aˉ caꞈ hkeh hk'a sha sha maˇ cheˆ k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma htaꞈ haꞈ ve, yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ haꞈ ve g'oꞈ hkeh leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve g'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve taˆ tuˬ hawˬ ve yehˬ k'a, chi hk'e le ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ hehꞈ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ maˬ hpaˆ leh teˇ maˬ g'a taˍ taˍ ve yehˬ k'a hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ chehˇ ve shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ laˇ tuˬ neh kaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a-o le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a cawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ kaꞈ yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve, haˍ ve htaˇ leh sha ve htaˇ hkanˍ yuˬ maˇ g'a ve pa taw hpehꞈ la ve, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yehˬ k'a chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh hk'a lehˬ k'ai tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ maˬ htaꞈ baˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'awꞈ heuˆ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw hpehꞈ heuˆ taˍ ve hpehꞈ taˍ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw hpehꞈ la tuˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve hpehꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a yonˍ tuˬ, g'aˇ g'a va tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ maˇ k'oˆ g'a le. Nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ laˇ ve k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve pa taw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yuˬ caˉ daꞈ piˇ htaꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha leh yuˬ ceh laˇ-oˬ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ hpaˆ daꞈ loˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tzuhˇ-ehˍ te laˇ k'o teˇ g'aˇ nuˇ-ehˍ te, teˇ g'aˇ shaˆ k'oˆ-e te laˇ k'o teˇ g'aˇ leˆ lawˇ-ehˍ te tuˬ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ geh nyi ma maˇ zuhˆ daꞈ tuˬ, nyiˇ g'aˇ teˇ geh maˇ beuꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ pon, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ daꞈ ve nyi mawˬ daꞈ leh, yeˬ ve ha lehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve k'o lehˬ, yehˬ k'a ha lehˬ leh dawˇ sha k'o, yehˬ k'a chi hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ ceh teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon teˇ geh a shaꞈ teꞈ chawˇ, co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceh teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Yehˬ k'a g'a hpaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ a shaꞈ hu k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ ca kaꞈ maˇ hpehꞈ pa taw, g'a k'awꞈ ca k'ai taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ maˇ kaˇ leh maˇ na g'a ve pa taw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpehꞈ la peuˬ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ gu tuˬ ngaˬ hui ca dawˇ nyi maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peuˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ suhˍ teˇ shi tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh te laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve ha daꞈ pehˇ daꞈ ve ceh tiˉ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ tiˉ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hk'aw ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve hk'e awˬ leh hk'a gaˬ te biˇ g'a tuˬ leh, te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le maˇ heˆ G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˆ g'a tuˬ dawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve yehˬ chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kanˉ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hpeˆ dawˇ leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, cawˬ taˍ sheˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ geh g'a chehˇ taˍ htaˇ nyi ma sha ha lehˬ ve leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, liꞈ hpu htaˇ hpu henˇ chehˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'o uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ htaꞈ ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Awˬ to leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ yawˇ hui hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ maˇ miˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a biˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ beˬ tuˬ dawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu zuhꞈ chehˇ ve, a shu yehˬ hk'aw ceh naˆ tsuhˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, a naˍ htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ te yuˬ kaꞈ g'a taˍ ve a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve pa taw g'a keuˆ taˍ ve a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui maˇ g'a suh. Ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ ve awˬ yanˇ hk'aw, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ k'aꞈ hpehˇ laˇ leh, co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, hk'a te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.